Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en manalı, en gerekli ve sürekli hayatınızda olması gereken yegane kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Uzun zaman oldu. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Benden uzak kaldığınız her dakika aslında sizin için daha iyi. Kişisel gelişiminiz ve psikolojinizi önemsediğim için sizi kendimden uzak tutuyorum. Pantolonumu çağırdım böyle. Ama ölü bölük deliliyim. Ölü bölük deliliyim. Kafamdan sanki... O yüzden bu videoyu şu an hemen kapat ve daha fazla izleme. Yorekok izlemek yerine sıkıcı arkadaşlarınla beraber kendini pumpkin spice kokusuna kaptırıp muhteşem dakikalar geçirebilirsin. Şimdi bildiğiniz gibi geçen haftalarda Rasim Ozan Kütahyalı kusturmalı boşnak sosu lafını televizyonlarda kullandığı için YouTube'da trendlerde 1 numaraya oturdu. Salih abla burada mı? Salih abladan bir kahve alalım. Şimdi bu olayla alakalı odaklanacağı konulardan birincisi böyle bir lafın Türk televizyonlarında kullanılmış olması. Bu bence direkt olarak TV sektörünün tam son metrobüsü yakalayacakken akbilinin bitmiş olduğunu fark etmesi kadar ağır bir hayal kırıklığı. Şimdi arkadaşlar kabul edin veya etmeyin. Televizyona çıktığınız zaman izleyicilerinize karşı bir sorumluluğunuz var. Bakın bakalım ben yayın tarihim boyunca kaç kere küfür etmişim. Yani bunu gerçekten söyleyeyim, gerçekten anlatayım. Sonra yok efendim Yorekok küfür ediyor, yok efendim Yorekok çok bozdu, Yorekok çok küfür ediyor diye yorum gördükçe artık kendimi sahte rakı şakası yapılmış çaycı gibi hissediyorum. Abi sahte rakı bu ya, sahte rakıdan herkes ölüyor. Şimdi dikkat ederseniz televizyon tarihinde canlı yayında küfür edildiyse hemen özür dileniyor. Zaten onu 3 defa yaparsınız. 4. haftada yersiniz. Çok affedersiniz yani estağfurullah yani. Bunu veya anında olay fark edilip kriz kontrolü artık geri vites yapılıyor. Çünkü olayın doğası bu. Günleri karnaval yerine çevirdiler gerçekten de tarihi bir karşılaşmaydı. Prim diyeceksin, siz demeden ben diyeyim ama yani prim yok. Televizyonda küfür edilmez. Bu olayın değinmek istediğim ve daha kanser olan kısmı da bir haftadır YouTube trendleri sekmesinde kusturmalı dizi fragmanları yerine kusturmalı boşnak başlıklarını görmem. Ama kardeşim YouTube'da bir nevi haber kanalısınız. İnsanlar artık haberleri YouTube'dan alıyor, anlıyorum. Fakat siz farkında olmadan kendi psikolojinizi de yolda bırakıyorsunuz. En azından trendlere bakan çocukların ağzından düşmeyecek olan boşnak bıdı bıdı lafını bir düşünün. Mesela Mertcan Bahar bu konu hakkında nasıl delirmiş bir bakın. Adamın psikolojisi tamamen kaymış durumda. Kusturmalı boşnak hakkında birkaç bilgi alışverişi yapacağız. Bunun hakkında konuşacağız, yorumlayacağız, tartışacağız. İsterseniz videoya geçmeden önce hemen şunu size gösterme olarak anlatayım. Yani televizyon tarihinde bu canlı yayında edilen küfürlerin geneline bir bakarsak en gizemlisinin Hugo programında Tolga abiye ana avrat söven ruh hastası velet olduğunu görürsünüz. Şu küfür edildi mi sana edilmedi mi? Şimdi hanım hangisini söylüyor? Tabii ki bu olay gerçek değil ve Mandela efektinin en güzel örneklerinden biri. Yani demek istediğim şu, bu tip olayların üzerinde konuşmak bizim mahalledeki Mürsel amcanın, a.k.a. kuru sıkı Mürsel'in yapacağı seviyedeki muhabbetlere eşdeğer. Yani televizyonlarda binlerce kez bu tarz şeyler yapılmışken trendleri bu saçma sapan konuyla alakalı görüntülerle işgal etmek bana eve söylediğiniz pideden çıkan ekstra tuzdan daha gereksiz geliyor açıkçası. Peki o zaman çöplükte benim de tuzum olsun diyerek size Türk televizyon tarihinde canlı yayında edilen küfürlerin en tatlı versiyonlarını derledim. İçine don giyiyor. Peki tövbe. Yoksa hatta bağlanıyorsunuz efendim. Evet. Bak terbiyesiz. Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki deplasman yasağı sürüyor. Dedi parayı yedin şiştin. Abicim sendirenin parası ne olacak? Babanın parasını mı yedin? hangi şarkını duymadı anlamadım. Selam. Evet.
Uzun lafın kısası televizyonda canlı yayında küfür etmek kabul edilemez. Ama tabii bir yandan da muhteşem hayatlarımızda hiçbir sorun yokken trendleri bu tarz muhabbetlerle işgal etmek bizim kişisel gelişimimize katkıda bulunup iyi enerji sirkülasyonu sağlıyor. İnanın çok faydalı. Yani düşünsenize ben de bir Yorekok bölümünde öksürtmeli Eskimo misyoneri diyorum. Emin olun Donald Dorito beni evlatlıktan reddeder. Neyse videolarımız son hızla gelmeye devam ediyor. Bir daha bu kadar uzak kalmayacağım. Ama artık bu saatten sonra benim kanalıma abone olanların IP listelerini çıkartıp evlerine uğrayıp içine rap diye konulmuş Hacı Bekir lokumu ikram edeceğim. Ayrıca sizinle gururla paylaşmak isterim ki Boğaziçi Bilişim Ödülleri 2017'de yılın en iyi YouTube kanalı ödülüne aday gösterildik. Oy vermek isterseniz linki açıklamaya bırakıyorum. Ve size söz veriyorum eğer ödülü kazanırsam en iyi YouTube kanalı yerine en boktan YouTube kanalı olarak değiştirilmesini talep edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.